Ити киэһэннэн күндү көрөөччүлэрбит уонна биэрии бээтинсэ күүпүпү кэтэспиппит. Уонна биһиги быһа эпииргэ эһиэхэ анаан үлэбитин саҕалыыбыт. Браваларун тикиһэнэн. Кэлэн иһэр саҥа аһылынан күн доҕоттор, саҥа Ото көрөргү курдук биһиги бүгүн студиябыт аха күүтэн булаҕытын ол иһин бу курдук киэркэйэн аҕай турабыт онно студиябыт тыына ону даҕаны биэрэр. Чолох бу үҥкүүлээн бароста үҥкүүлээн боҕоро турар. Онтон студиябыт ким киэргэттэй? Отон наһаа үчүгдүк киэргэттилэр. Һэ биһиги буллаҕына бу амдам тымныылар ахсынньы тымныыларыгар бэриммэккэбит. Студиябытыгар сылаас, интириэһинэй, сэргэх бу эйгэтин тэрийээрибит киэргэтэн турабыт. Онно студиябытын киэргэттилэр Стокгольм маҕаһыын. Стокгольм маҕаһыына эһиги бары билэҕит, мин олус диэн сөбүлүүбүн. Кинилэргэ билигин хаҥа дьыллаах табаар барыта баар кэллэ. Иһит, хомуос, мебель, олох бөҕө киирбит. Аны скидка бөҕөлөөхтөр. Аҕы бырыһыаҥҥа тиийэ скидкалар буолуо. Ким хара бээтинсэни көтүппүтэй, баһаалыста Стокгольмҥа сүүрэн тиийин, онтон билигин бэлэхтэри хайаан диэн этэбит. Бэлэхтэргитин бүгүҥҥэттэн ылан хаҕалаан диэн этэбит. Адрестара окружной суол 78 А нүөмэрэ уонна Айсберг аты эти эрген кинигэр үһүс этээскэ аты эрген кинигэр үһүс этээскэ Аха. Уонна биһиги буллаҕына маҕаһыына чүй маҕаһыын махтал тох барыта бар. Онно кинилэр эһиэхэ биһи көрөөччүлэрбитигэр 5 тыһыынчалаах Анаан көрүн сертификат 5 тыһыынчалаах сертификат. Аха. Онно Ким ылыан баҕарарый? баҕалаҕын хэп. Аха. Бу маныларга үс ыйытыыга эһиги хоруйдуохтааххыт. Телеграмҥа билигин үрдэ Шүйхардаана мэтириэти тахсыаҕа, ол онно аллара суруйун комментарийга. 1914 сыллааҕы сэриигэ аатырбыт дьахталлар батальоннарыгар саха дьахталларыттан ким кыттыбытай? Хэп ити бастакы ыйытыыбыт. Онтон уонна иккис ыйытыыбыт кини хаһан да ыксаабат уонна хаһан даҕаны хойутаабат. Ардана диэтэ. Хоруйа да. Хойутаабат. Дити курдук. Бүттэ да. Бүттэ. Уонна саҥа дьыл иннинэ кини көтө-көтө барар, хэп. Уонна уу курдук баҕалаах буолар олох, хэп. Киһи утатар баттабын оннук буолар. Ол да буоллар кини хаар кырпаҕа буолбатах, муус да буолбатах, кини тугуй кини. Интэриэһинэй, интэриэһинэй ити үс үрдээх судургу ыйытыыга хоруйдаан, уонна Стокгольм маҕаһыынтан биэс тыһыынчалаах сертификаты сүүйэн ылыҥ. Хаҥа дьылга саамай үчүгэй бу курдук киэргэллэри атылаһыаххытын сөп эбэтэр бэлэх бэйэҕитигэр чугас дьоҥҥутугар дьиэ кэргэн. Ит хомостух барда бар. Аа. Стокгольм поздравляет жителей республики с наступающим Новым годом. Мультибрендовый магазин «Стокгольм» – это место, где вы найдете все от посуды и мебели до украшений и подарков. В нашем ассортименте новое поступление новогодних товаров и мебели. Приходите к нам за качественными товарами, которые создадут уют, комфорт и тепло в вашем доме. И самое главное, все по доступным ценам. Также у нас есть товары по лучшей цене, чтобы сделать ваш выбор еще выгоднее. Помните, ваш дом – это отражение вас. Сделайте его красивым и уютным вместе с Стокгольм. Маннык ЖК-ны Дьокуускай куорат өссө көрө илик. Тоҕо диэтэр манна подъездтара сыалай 6 метр үрдүктээх потолоктаах панорамные окна, стеклянные двери, максимум света били омук дойдуларыгар баар дьиэлэр курдук дьиэ. Он таһынан стильные лобби, дизайнерский интерьер, коворкинг зоны для работы и лаунж-зоны для отдыха. Өссө улаана в подъездах колясочные, лапомоечные для домашних животных, бесшумные лифты, двор без машин уонна паркинг. Хайдай. Аны туран квартиралара окна в пол, да ымыр кулахан түннүктэрдээх напольные радиаторы, шикарнейшие виды на зеленый луг уонна Ленский мост тутулунааны көстүөхтээх онно. С другой стороны, вид на центр города, 203 микрорайон, уонна улаана Чочор Мыран, то есть наши красивые закаты. Манна кыракый студиялар бааллар, улахан студиялар, двухкомнатные и трехкомнатные квартиры бааллар онно. Онно улаана мин бастакыбын көрөбүн маннык. В ванной комнате и в туалетной комнате в некоторых квартирах имеются окна. Маннык сан-узелыгар түннүктээх квартираларын мин саҥа көрөбүн бу Дьокуускай куоракка. Уонна квартираҕа киирэр ааннарбыт умные двери. Кодовай замоктардаах Touch ID и Face ID. Прям умный дом. Диэтэхпинэ сыспатын буолуо. Дьиэбит тас көстүүтэ ол эбэтэр фасадтарбыт. Самые качественные и современные материалы. Тут предусмотрено все. Как красивая дьиэ. Киһи для инвестиций ылыан сөп, для детей или для собственного проживания. Инфраструктурата олох үчүгэй в пяти минутах от центра города. Вот ЖК-быт ультрасовременный комфорт плюс класс буолар. Саҥаран эрэ кыыс соҕото дии. Кадайка. Этэн тыынан киһи ол ылбат да киһи ылыах да. Онотон биһиги ыҥырдыбыт. Дәрен Наталья Сунхалырова биһи студиябытыгар. Көкәнне Наталья! Болун жоһун мааны ыалда этин диэн хадар этинне аңа жыга киирбит никылдан багарар дии. Дик даҕаны олох. Астык дьиэлэр дии. Аннары күшү дьиэлэр. Олох ультра современный диэн этэн аһардым дии. Оровна ол оннук. Ультра диэн хайда өйдүөххэ сөбүй ультра диэни? Онно улаана шикарный лобби, дизайнерский интерьер да маннык ЖК бу Дьокуускай куоратка мин саҥа көрөбүн. Потому что ынырык 6 метрэлээх потолоктаах уонна панорамный окна курдук биле туохха омук дойдуга Киинэҕэ курдук. 6 метрэлээх потолоктаах дьиэни хуйар хардана. Охо, ол лоббита улаа дии. Эй, лоббита. Оны таһынан хэп маннык маннык второй свет курдуктаах лоббитыгар онно олоронара коворкинг зона диэннэр. Олоронор үлэлиигин, онно зона отдыха диэн бар. Ол барта подъезд иһигэр далеко ходить не надо. Маннык курдукта анаһа чэй тэрилтэ, онно били чэй кабинеттардаах бата оннук курдук бар. Наталья, эн былааны бу манна үтүө хонуннааххын дии ити бу блогердарга күрэхтэригэр кыайбытын кыайбытын Текта компания. Биллэрбитэ хэп. Бу конкурсун. Битва блогеров диэн конкурс биллэрбитэ. Ол онно биһи түөрт блогер буолан кыттыбыппыт. Ким ким бары? Лина Малина бар. О, Лина Малинаны кайдын да. Кини бэйэтэ блогер, онна риэлтор буллаҕа дии. Ону таһынан буллаҕына Ольга Птицына бар. Ай, олох улахан блогердер. Крутой, олох улахан блогердер. Онно халаатахха мен бытыкай киһи буллаҕа. Кырдыкай хаҥа үүнэн тахханарар киһи. Онно буллаҕына Анастасия Груздева диэн кыыс бар. Киниме улахан биллиилээх блогер. Онно төрдүс мен оттон. Онно даханы мыккыныйыттан бачча Улаханнык надеюсь гымматаҕым, улаханнык ханнара эрэммэтаҕым. Просто мен буллаҕына бу текта компанияны кытта балтараа сыл үлэлэстим. То есть блогер буолуом инниттэн үлэлэһэбин. То есть хаҥа хагалаан истэхпинэ текта компания миигин көрөн бэйэтэ Били эһэлэрин кэнниттэн көрбүтэ. Ох, ох, ол инниттэн. Аха, ыҥыран ылан ини уһул, маны уһул диэн били хайыллар уһултараллар этэ. Обзор да. Аны барытын уһулар этим хайыр онну оннук курдук мен тэбис тэҥҥэ ол тектаны кытта баран испитим. Наар маннык бииргэ сылдьар онно хадар маннык заслуженно дии саныыбын хайдах эрэ. Ди? Онно онтон ЖК Хас дьиэлээх этик Икки туохтаах жил комплекстаах ити буоллаҕына Чернышевская уулуссаҕа баар Текта Вью диэн ити шикарный лобби диэн барытын кэпсээтим ди ол ол туһунан кэпсиибин сөп онно буллаҕына Кальвица уулуссатыгар баар Муус диэн. Муус диэн бу кэтэн олоробун ди бу муус бренды кытта коллаборацията уопсайынан туох баҕайытык хайыллар Текта застройщик Якутская девелоперская компания диэн буллаҕа дии. Ол эбэтэр застройщик. Туох компания диэн? Девелоперская компания. Отон застройщик диэн буолар. Онно буоллаҕына маркетиҥҥа уопсайынан креативнай баайдык сыһаннааллар. Онтон ЖК-лара даҕаны ынырык достойнайдар дии. Бу холобура Плецер, Раиса Плецер бренд дии. Э, ити эмиэ текта гиэнэ. Эмиэ бу текта лого таһылдьар. Олох хаамар угуйу кыдьар киндиэн. Уонна буоллаҕынаттан подароктарын көрдөрөбүн да. Бу манна маатан быһа хайаатыбын. Эн бу битва блогеров кыайбытын, хэп кыайан бараҥҥын тугул булыгын ичэ. Хадда хатайда. Маннык Бастаан эт туох баары бу игэр. Туох эппэтин хэп. Эппет та. Ото көрдөрүө улаадьы. Мары маннык эйхэ пакет аҕалан бердилер. Ону туох тиһанаатын. Да миэхэ эппэтэхтэрэ мин кыайбытым, хэп кыайбыппын. Ону улаҕана арай курьер эрийэ ханна ханна тиийэн Эчи барсабын. бааргытый. Курьер эрийэрдэ. Хаска баар буолаҕата иннетин өйдөөбөтөҕүм. То миэхэ оннук кэлээччилэр буллаҕа. Курьер уларыппыта болу. Онтон буллаҕын айка ыйаанна хаҕыса. Онтон буллаҕын чабаччаа кэлэбин диэтим, онтон буллаҕын чай тиийэн кэллилэр. Наан кулахан ону пакет. Так тайа. Бээн хаҕа пакет. Эс диэтим элэ. Диэтим ола харахпын ола бирээме тиэрэ көрөн бүстүм диэбит курдук. Оннуттан хаятым. Харазы эрэйдэҕим диэн. Кыайбыппын диэн. Аха, значит уже кыайбыппын диэн. Конкурска улааны үс клиеҥҥа консультация оҥорон, реально клиеннар бу квартираны атылаатаххына кыайаҕын буолу, подарок ылаҕын буолу. Эн үс ыалгатылаатын Мин үс ыалгатылаатын. Аа, эҕэрдэн хашин хаҥа дьыллары Наталья, тоҕо миин дьоллообоккун. Дьара аа Тугуй? Это. Шанел. Ити вклад в пенсионный фонд Индия. Сумка от Шанель. Шанель 25 диэн аатырбыт сумка тоҕо диэтэр кини ынырык сыналаах. Кинилэр призтара эн кыйбыккын иһин, Подароктара. Битва блогеров. Битва блогеров диэҥҥэ подароктара. Манан тут сыаната көстөөжүр көстүбэт ини. Выдерживает. Бу көрүнэрэ. Улахан объемнай баҕайы. Онтон Наталья, оттон маннык хумканы баҕарар дин да бэйэ. Бренд. Оттон мен былаана дьиҥинэ олох брэме сумка иһин диэн киирсибэтэҕим буллаа. Просто Билбэт булаан дьоно хумка. Ол эрдэттэн биллэр биллэр этэ. Но мен хайдах ара именно бэйэм маннык бэйэбэр бигэргэниэхпин баарбытым. Тоҕо диэтэр улахан блогердар буллаа дии. Онно мин кыра улаам дии. Онно миэхэ бэйэм бэйэбэр буллаана маннык спортивный интерес курдук уһуктубута. Сумею ли я? Чабы сумканы спортка жаһаанда. Оннук курдук, аха. Туттаран көдөррө. Шанель диэн оттон биһиги билэбит, билигин олох улахан бренд ки. Бии кырдьабыт кини винтаж эрэ буолар дии курдуктан. Сытыпсар эсэрери. Чэ аҕырда начай олох. Олох Сайттарыгар, хэп, сайттарыгар наһаа планировкалаах туохтар бааллар, квартиралар киирэн көрүөххүтүн сөп. Уонна буоллаҕына миэхэ тус промокод биэрбиттэрэ. То есть Наталья Сунхалырова диэн промокодунан бу 12 декабрьга диэри 5 тыһыынча суммаҕа за квадратный метр чэпчэтиилээх буолар. Уонна буоллаҕына ЖК ТКТ View 0,6 бырыһыан туох ставкалаах двина. Кытаатын көрөөччүлөрү баҕар хаҥа дьылгытын хаҥа дьиэҕэ сылдьар буолуохпутуха. Онтон Наталья буллаҕына бу балтараа сыл иһигэр һэ бэйэтэ олох бу блогер быһыытынан сайдан таҕыстаҕа дии. Эн олох тааттаҕа олорбутун дии боростуой биле туох буолбатах блогер да буолбатах биле тыа олохтооҕо онну көһөн кэлэн барыгын хайдах бу түргэн баадык сайыннына. Мен былаана 2 жыл курдук буолан эрэр хэби то буола илик кэлбитим Тааттаттан көһөн кэлбитим сыаллаахтык хоруктаахтык кэлбитим. Ээ, олох. Блогер буолар дии. Блогер буолардыы кэлбитим. Кэлээт даҕаны үлэҕэ киирбитим, но хим биир үлэлии сылдьаммын, хим биир бэйэм туохпун хим биир онно тиийиэм диэн билэр этим. Онно ол үлэлээбит навыкпын ылалабын применяла на себе. Ата контентын тугуй? Контентын буллаҕына именно кэпсээннэр. Кэпсээннэр. Обзор. Били эһэмискэлээх кэпсээн баара дии. Муммут кыз ол туһунан онтон аһаны көрүөхпүт, онтон Наталья олох блокун сайыннаран элбэҕэ хайа өссө даҕаны кэлэһэ жаар биһиэхэ. Наталья Сунхалырова наша идея бу курдук. Мал сумкалаах. Отон биһиги угуйук кэнтэн хигини кытта көрсүөхпүт, биһини кытта бииргэ болун. Наталья хаҥа дьылынан кэлэн иһэр саҥа дьылынан эҕэрдэ диибит. Хаҥа хылы көрүс. Ха чөйдүк. Хаҥа дьиэҕэ диибит. Вай. Рахсымаң. Болҕойуу тохтобул. Уонна хаһан, уонна Буолла, буолла, буолла. Буолла, буолла, буолла. Мин суолбун сирдэтэр сирдьит сулустуу умайар эн тапталын миигин өрүү дьолунан толорор Күнү-түүнү билбэккэбин эйигинниин сүрэхпин үллэстиэхпин элбэх тылы этиэхпин Дьоллоруй эн миигин таптаҥҥын сүрэҕим уоскуйбат аттыбар суоххуна саныыбын көрсүбүт күммүтүн хара харахтааххын нарын мичээргин таптаатым таптаатым дьоллоруй эн миигин таптаатым. Сүрэхпинэн уоскутуй, куһаҥҥынан көтүтүү уматый, таптал уотун эн таптаҥҥын. Эйиэхэ мин санаам толбута. Эйиэхэ бар сыла салгын иэйии, эйиэхэ бар сулус Мора кытыл кыһалҕатыма чуумпута Түлбүн сынатан астуу Күлүкпүтүн силбэстэрдии Ытыспытын холбурдуу Таптал ситимин аярдыы Дьоллоруй эн миигин таптаҥҥын Сүрэҕим уоскуйбат Атыыба сохуна Саныыбын Көрсүбүт күммүтүн Хара харахтаргын Нарын мичээргин Таптадым Таптадым Дьоллоруй эн миигин таптаҥҥын Сүрэҕи аркыйарылар аттыппат Оргуйдукен харыдылар Эйигинниин дьоллордоххо Эйигинниин умайар сулуска Бу түгэни эр тутуха Истэҕин, мин эйиэхэ биир этиэхпин баҕарабын. Тугу? Ол күн биһиги көрсүбүт көмөтүн өйдүүгүн? Өйдүүбүн. Онно биир эппэккэ хаалбыппын. Эйигинэ суох тохтотобуллубат курдук. Бу баар суох олохпун эйигин кытта атаарбыт киһи. Мин эйигин Таптадым, таптадым, дьоллоруй эн миигин таптаҥҥын. Таптадым, таптадым, дьоллоруй эн миигин таптаҥҥын. Солун сирэдэтэр сирижит сулустуйар эн тапталын миигин дьолунан толорор. Наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй. Созохсун Наһаа Джулия уонна Алсан, Алсан пожалуйста, саҥа ырыаларын сүрэхтээтилэр бүгүн. Эҕэрдэн олох олус табыллыбыттары олох нэһиилэ тутунан Бу ырыаны сахастыга иһиттэххэ үчүгэй буолар Саҥа сылы күүтэҕит? Күүтэн. Дьэ, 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 наһаа үчүгэй. Отон бэйэҕитин билиһиннэрин олох көрдүбүт, олох этэргэ тылбыттан баттыбыт дии. Туох да үчүгэй оҕолорой, туох да кыраһыабайдарай. Кимнээхтэргитий билиһиннэрин көрөн таҕыстыгытый? Алан. Мин атым Алсан. Алсан, бырастыгын, Алсан. Ааппыт даҕаны А, да. Так, Александр диэн ааттаахпын. Тоҕо Алсан диэний? Наһаа Александр диэн простой баайа. Типа Саша, Александр. Алсан, тохтора. Бу манна наша микрофон бар сеп. Пожалуйста, манна хаҕар. Ага. Тох, отон Александр диэн простой баайа диэн хайабытым. Типа ырыһытка или ылгырга банальный баайа диэн Ол там типа подумал, типа Александр плюс Саня равно Алсан. Ну, что-то прикольно диэн аабытым. Оленок диэн аабытым. Ну, прикольно. Как-то казасы гыныр, но в этом своя суть. Хаһан ылбыккын якын ота? Месяц назад примерно. Только куда опыт, она прикольно. Джулина. Джулия? Мин атым Джулиана. Джулиана. Биһиккен Сашалыын биир дойдулаахтарбыт, үһэ дьааҥыттан сылдьабыт, уруккуттан билсэбит, көрсөбүт. Уонна бу соһуччу баҕайытык икки ый анарааттыгар студияҕа биир доҕорбор тиийбиппэр булаана бу Саша давай фиттыхха диэбитигэр давай диэн баран бу үчүгэй баайыны бу үчүгэй баайырын үрэхтээтибит иккиэн хоруйбут тылларбыт бу алсаан хоруйбут мелодията буолар дии Асты кыры, асты кыры бэйэн хоруйдун. Инник түргэн баайтык үөскээбит опсайынан айымньы биир наһаа шей буолар. Ди Хадаралах баай олох маннык ди харданайын биһикке тура хайда иһиттибити. Били хоруйуохха диэн хоруллубут ырыа буолбатах олох ис сүрэхтэн Бу Нина бэйэҕэ тотон туохтаах ырыалаах атыгы төбөтөр бу бастакы ырыаҕытту. Бу Баҕар истиипи пулуоханатын. Мин запистаабыт бастакы ырыам диэххэ сөп. Бу иннинэ бэйэм кыратык хоруйан ылааччыбын эрээри бу алсаан билигин үчүгэй баайдык үлэлии сылдьар, элбэх баайырыны таһара сылдьар, онуна сылдьар. А так то. Бэм тохтан эме. Атын бастык ырыам бытах диэххэ Аха. Уже тох ыллыбытым Айстон диэн бөлөххө. Э. Тугум Айстон. Э, Айстон диэн. Voice Семен Чаян студиятыгар да. Илдерэ выпусками би ол букада лютами Сережа диэн. Ыллаатаас күлүм күлүм. Ачаана билигин бэҕин туспа бардын. Атын диэн этиэх да. Ачаана бу Никитин алсан диэн аата элбэхтэ истэрбит буолуо. Аты күндү көрөөччүлэрбит өйдөөн кэбиһин бу уолу бу ааты биһиги өссө даҕаны Алсан саха телевизион уолу. Ата Джулиананы эмиэ. Дие Джулиана. Эн эмиэ Ата бэйэҕит ырыа эстрадаҕа күүскэ тэбэн киирдэҕин. Оннук эйник олох туранасын. Ылыырбын сөбүлүүбүн уонна оттон иллэҥ бириэмэбэр гитаранан ырыа хоруйабын хороҕор уонна бу ырыабын бырахпата эбиппин диэн студияҕа доҕорбор тиийбитим онно маннык соһуччу тахсан хаалла диэх. Э биле шөбайда бар дии. Мин көрсүбүт соһуччу таптал. Көрсүбүт тапталым диye курдук эппит олох дии. Киинэҕэ курдук. Ото бу ырыаттан ураты тугунан дьарыктанаҕытый? Үөрэнэҕит дуу, туох дьарыктааххытый, идэлээххитий? Кэпсиэрий. Хаҕалыам. Мин билигин тох үлэлиилэбин. Медцентрга үлэлиилэбин. Так, организатор мероприятия кудук. Мероприятие тэрийээччилэбин. Ити туохха атриумҥа буолар тэрээһиннэри энтерийэҕин диэ буолла Арас. Форматтаах арас мероприятиялаах. Били испеккелердээх баартын. Juliana? Мин буллаҕына үс сыллааҕыта икки аҥаар сыллааҕыта үөрэхпин хаҥа бүтэрбитим финансово-экономическай үөрэҕи. Уонна ол кэмтэн ыла предпринимателлэргэ көмөлөһөбүн, продажа өттүгэр, систематизация бизнеса өттүгэр көмөлөһөбүн. Тренингнэри ыытабын, ол курдук оттон урбаанньыктарга көмөлөстүм. Алсан, хаамай сөбүлүүр ханныгый? Ой, резко бэйдикиттин дьэ. Хас биирдии киһиэхэ баар дии. Холобура, Харданы гиэнэ Николай Басков, да? Оннук киэн курдук. Ото Бруно Марс еще. Бруно Марс. Бруно Марс ырылын истэбин. Там Гренейд. Ханнык холобура? Гренейд. АПЦ, АПЦ. АПЦ еще я. Джулиана? Мин эмиэ омук ырыһыттарын истэбин диэххэ сөп. Билли Айлиш, Рианнаны сөбүлүүбүн. Онтон саха ырыһыттарыттан умсуурумну истэбин. Ата хоох маннык халыы мэлдьи ыллыыр ырыаҕыт бар дуу холобура олоро түстүгүт гитараны туттугут онно тен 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 Бар, Типа бар. Breakout. Breakout. Да, да. Ханнык Breakout уоскуйом. Воскуйом или Гитарам ыллам даҕаны уоскуйом ыллыыбын. Оны уоскуйан хаалабын диин да. Наачыка кулгастык ыллаан иһитиннэрэбит да маннык тыыннаах тугунан. Иккиэн. Ата биһэ эмиэ кыттыахпыт ардаанабыт. Ча биир, икки, үс барда. Быстах арыдах буолан Түһүөҕүм ардыгар Голаскынан туһайар тулаҕын бараммын Кыламаннаргар симэлийэ хайыллар санааларбын халлараҥмын уостаргын тарыйаммын уоскуйом кэрэмэ сэҥэриҥ тэхпинэ уоскуйом хараҕын утунан түстэхпинэ Уоскуйом, сыластык мичээрдэтэххинэ, урукку солларбытын Олох көстөр аха маннык доһуйун ылаллар дии. Ол иһин ырыаҕыттыгар онтугайгыта Уоскуйа аллыбыт дии. Уоскуйан хааллыбыт. Уонуттан хаҥа жылы күтөбүт уоскуйан. Ото бу эттигит элбэх ырыһатыра сөбүлүүбүт, бэйэҕит кумирдардаахыт уонна Бэйэҕитигэр маннык атын туора стилистиканы эн көрдүү сатыыгыт да суол, иис, Бэйэҕит туспа суоллаах. олох кимиэхэ да майгыннаабат курдук гына эдэр ырыһыттар булахыт Саҥа саҕалаан эрэр, хаҥа таххан эрэр, а? Блин, бу истибит ырыаҕыт иккиэннэн атахыры. Это иккис варианта. Дьиҥинэн уже бу ырыа тахсыбыт, но в другом варианте жанре, где я пою один, и оно более роковое. Блин, на бутан де. Оскуя жана, оскуя бай тохтан бай так. Оскуяр хайдара. Анто басты кырытар ки Иван ыстыңлылар. Олохтора саундтрек. Ынырык энергичный. Ой, ханыкара сериалга инник бар буолан хөбөбүтти. Сериал. Сериал службада көрө олорор, ола механ авар билети көрбүт булуктаахтар. Икки сырыбыт рок тетинде. Ол ол жире только рок версия. Келбитигер. Буре тыллара, буре арай чувственная ген боллагана, мын хос боллагана, ол эрэ олох энергичная, олох киһин күлүм баҕарар онон истээриҥ. Өрөбүлэргин хайда таараргытын өбүлүгүтүй? Араас. Хаңа жылгытын чахайдахалар Танцпол. Ботахта алсан. Хороор олор нер гитаралыыбын, хороор кинигэ ааҕабын, хороор просто рилс көрө көрө хадайын. Хаңа жылгытын ханна дойдугутар барайга хонор ыраах тыллаа. Өрөбүллэргэ хайдаҕа тааран диэн. Хаҥа жыл хайда хатаарахын диятым. Маатым Кэнсиэрдэри кэриэби пулаа Кэнсиэрдэри, театры, хака театрын көрөбүн. Үрдэлиин көрөргүт болу. Үрдэли күүтэр. Алтын биир ыйытабын да баста. Үрдэл болар, аха, олох хамай чаҕылхай тэрээһини көтүтээххэтий. Бу выходный готов көрөрөп. Үҥкүлээ көрүөхпүт. Арба минейтен мааттан баһыйталарым ханнары көрбүт уолум. Эн үҥкүүлээбэккин да? Аа, үҥкүүлээ көттүүтүм аа. Мин эн туукунан баран иһэрээппин бытта. Махтал оҕолор кэлбиккитин олус чиэрэн иһиттибит. Олох сайда турар яаткытын. Наһаа шиди хаҥадьылаан, наһаа шиди быраһаттан шиди көрсүн. Спасибо. Саха телевизорыгар угуйук саамай сөбүлээн күүтэр кэтэһэр угуйуккут ол кэтэн көрсүөхпүт. Иннибитигэр Ирина Файрушина икки саҥа ырыатын сүрэхтиэҕэ. Болҕойуу тохтобул. Уонна биири саха телевизорыгар махтал күн доҕоттор биһиги студиябытын көрөҥҥүт наһаа үөрбүт буолтаах хайдар хаҥа дьыллааҕытын дии биир студиятын буолбутах болуоссаттарынан харыйа барыта умайбыта Муус оҥоһук бөҕөтө, хаар оҥоһук бөҕөтө, киэркэл бөҕөтө, олох кораппыт киэркээн аҕай турар. Анутан Стокгольм компанияҕа биһиги бастаан туран махтанабыт. Кинилэр бу биһиэхэ үрдээч үрдүк киэргэтэн биэрдилэр. Уонна эһиги дьиэҕит эмиэ өссө астык киэргэл буоларын туһугар эбэтэр чугас дьоҥҥутугар бэлэх оҥоруоххутун баҕарар буоллаххытына, баһаалыста 5 тыһыынчалаах сертификат эһиэхэ анаан бэлэх уунабыт. Өскөтүн эһиги үс ыйытыыга хоруйдаатаххытына. Телеграм-каналга атын социальнай ситимнэри биһи көрбөппүт. Бобулаах барыта билэҕит 1914 сыллааҕа тоҕо күлэҕиний? Билбэппин эн вопрос Хомолтолоох батта бобуулааҕа. Сыллааҕа сэриигэ аатырбыт дьахталлар батальоннарыгар Саха сириттэн биир дьахтар кыттыбыта хэп кыттыылаах аатын ыйытабыт биһиги уонна иккис үһүс ыйытыыларбыт кини кини хаһан даҕаны ыксаабат уонна хаһан даҕаны хойутаабат кини бұл онтон үһүспүт туох Эн ини ааҕа тур мин маны көрдөрүөм. Кини ууллубат хэп. Ууллубат да. Аха. Кини көтө-көтө барар олох уу курдук барар хэп. Аха. Ол эрээри хаар кырпаҕа буолбатах, муус оҥоһук буолбатах. Ол да кин ол онно тоох наһаа баҕалаах уу курдук баҕалаах. Эрэй дэбит туох төйдөмөт. Өтөйдөмө план телеграм каналга киирэнги тағын баһар олустабартын хуруттардыбыт, э хуруйдубут. Уна эһиги хуруттарын биһиги ханаалбытыгар Дьэ уонна уу хаар диэбиккэ дылы да, билигин биһиги олус интэриэһинэй дьарыктаах кыргыттарындабыт. Кыһыйабын харданы көр кэннигин. Орджоникидзе булсын, аа чөй ол мус оҥоһуктар бөҕө оҥоллон тураллар дине. Ол успейдан харыска түөхтээххин улла дигин эһэп. Эбэтэр хараххынан хаатар көрөххүн надо, оҕолоргор көрдөрөххүн. Барыта уллан хаалар саас. Онуттан бу кимнээх оҥороллоруй? Биһиги ыҥырдыбыт. Кыһын Саха сириттэн саҕаланар бэстибээл кыттыылаахтара бүгүн киэһэ биһиэхэ кэлэллэр. Анна Саввина уонна Мария Шардинова. Үтүө киэһэннэр! Диэтэхпинэ олох Чахчы кыах, а? Туран эрэн көрсөбүн. Эһиги кэлбиккитигэр. Эҕэрдэ кыайыгытынан. Махтал. Ураты идэлээх дьон буолаҕыт. Хайдах маннык идэҕэ киһи кэлэри хайдах кэлбиккитий бу Үтө киһинин биһи буллаҕына бэйэбит анал идэлээх дьоннор буоллахпыт дии. Биһи иккиэн Мариялыын Леонид Александрович Ким ойуулур дьүһүннүүр оскуолатыгар учууталларынан үлэлиибит. Оҕолору уруһуйдуурга үөрэтэбит. Ону таҥа бу бэйэбит туспа бэйэбит бу муус хаар абылыҥар киирэммит бу бэйэбит сөбүлээн дьарыктанабыт. Наһаа үчүгэй холобура то бары көрөҕөт тиэ холобура эр дьоннор игин бар буолтара манна керек буолар булгар кырыһыбай олох киһи мин көрөм ааммын олох сөхпүтүм Тыбыстымныы олох туман быһыгар үлэлиигитти олох хас оҥоһуктааххытый тугу оҥордугутуй уонаттан инструменнаргытын иин кэпсээн сиһилии Ото быйыл буллаҕына бу уже хас да төгүлүн ыытыллар. Эһиил юбилейдаах хыл буолар. Именно муус уонна хаар бриллианты Якутии зима начинается с Якутии диэн. Ону биһи бу мин бэйэм алты сыл кыттабын, Мариялыын үһүс сыл кыттабыт. Бэйэбит үөрэ-көтө ис сүрэхпититтэн астынан тураммыт бу доҕотторбутун кытта именно көрсүһэр түгэннэрбит буолаллар. Кэтэһэбит аҕай. Бу көрөбүт оҥоһуктаргытын оо хаарынан ты. Хаарынан буллаҕына итиннэ бу көрүҥ именно күрэххэ биһи буллаада блиц турнир муус оҥоһук уонна хаар оҥоһук оҥоробут. Ол аата алта күн иһигэр биһиги үс скульптураны оҥоробут. Мууска буоллаҕына блиц турнирга 2 метрэлээх биир скульптура хаар муустан оҥоробут. Хаарбыт буоллаҕына 3 метрэлээх почти үрдүктээх уже бэлэм хаардар трамбовкаламмыт буолаллар. Мууспутугар аҕыс блок биэрэллэр. Ону бэйэбит ол үөһээ били тугунан Таһаарыахпытын да иһин, устатынан да оҥоруохпутун син, ону хас биирдии скульптор бэйэтэ хайдах Конструктор курдук буллаҕа дии. Онуттан инструменнаргыт онно эппиэттиир буолуохтарын ыла Элбэх инструменнаах була а? Тон инструмент аха то бар була же ылахсын холобура кыттан кыттан киһи эбинэн иһэр инструменнэргин холобура уже миэхэ бэйэм буллаҕына 11 инструменнээхпин икки пилалаахпын ону таһынан быйыл буллаҕына биһи номинация тигистибит бу Мариялын Арт скульптуратыгар номинациябыт аата буллаҕына оригинальная тема диэҥҥэ. Аа, туох тиэмэтэ этэ? Эҕэрдэ. Онно буллаҕына биһиэхэ Макита фирма. Макита фирматтан электропила. Ону туттаҕат. Ону туттан ала үөрэ үөрэ көт. Отон оригинальная тема диэтин туох темата этэй? Уопсайынан темата буллаҕына Хаарбыт фауна Арктики диэнтэ. Фауна Арктики. Аха. Ону биһи буллаҕына Снежная сова талбыппыт. Уонна Отинна көһүннэ болу дии. Көстөн көстөн көрдүбүт оло барытын оҥоктаргытын иниттен хэнтен. Мария, аны отупут таһаджа дьахтар киһиэхэ онну маны тоҥоруон хөп була. Атаҕын тоҕуннаҕына Тү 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 дии хардаан. Дии даҕаны. Тута биллэр буолла ди. Эһэ хадах харыстанаҕат оны күнү быһа жыр булах бут. Алта күн иһигэр үс күн иһигэр алтаны да. Алта күн иһигэр. Алта күн иһигэр. Олус киһи Хайдах үлэлиигитий тымныыга? Ата харыстанабыт, халыҥнык таҥнабыт, бэлэм Халыҥнык оломаны. Аны хамнанаҥҥыт эбэтэр тоҥмоккутту. Киһи больше атаҕа Атаҕа тоҥор. эрэ хайыр булаан ди. Атаҕа атаҕа инчигэс буоллаҕына бэйэҥ хамсана сылдьар буолаҥҥын уонна били туохха сылдьар булаан турукка сылдьар булаан ди. Олох киирэ алаҥ. Это самый ыарахана тугуй холбура эһиги даҕатыгар. Биһи даҕабытыр. Маннык наһаа чудук оҥорон истэн һэ буолуох маннык ювелирный үлэ буллаа дии уонна алҕаска тоҥон ду хайаан да тыш Хатыш. Оннук да буолуон син, онон хайыр хайыхха. Аа, нербиннээн баран мин онно же бартын эттиибин. Онно же дальше оҥорон киирэн баран тохтобутам. Хап онно ыарахана диэн биһиги туох булу жарыккыт бу төгүрүк сыл устата кыйын дьарыктама булахха саас күһүн сайын ханна дьарыктаныаххытый диэн бу кыһын эрэ чучуйар булаххыт ханна дьарыктанаҕытый Тон биһи булаҕына Жарга хоохтута да? Хоо, оттон им бир именно бу кыһыҥҥы бириэмэҕэ диэн хайыр булахпыт дии. Онон баран ото бириэмэ баар буллаҕына холобура царство вечный без золотые даҕаны үлэлээн турардаахпыт. Аха. Онно буллаҕына бетонунан эмиэ дьарыктанабыт. Аха, уонна барельеф, иһин истиэнэҕэ иһин объемнай үлэлэри оҥоробут. Ол иһин хайдар иһин биир барыта били практика хаһа былайынчы. А то маннык буолар ду наачытык оҥордугут, астыныгыт, үөрэ сылдьаҕыт, көрөҕөт дии, онтон дьэ сааспыт кэлиэ диалог сарылатан үчүгэй да. Онтон ууллан хаалар, уонна бартын илдьэ баран баран кэбиһэллэр. Аһыйаҕыт? Оттон ити аха биир искусство биир кэрэ көстүүлээх айылҕа биэрбит именно муоһун материалын именно бэйэтэ туспа туга буллаа диити эйгэтэ. Аһыйаҕыт туһуохту. Аһыйабыт гынан баран оннук буолуохтаах буоллаа дии уже именно итинтикэйэ интириэһиргэтэр буоллаа дии. Аамай киһи кэтэһэн кэтэһэн бу холобура быйылгы быйылгы международный конкурска буллаҕына Перуттан, Монголияттан, Кытайтан Хырба хамаанда диэн Хырба хамаанда аҕыс атын дойдулартан кэлбиттэрэ уонна бу Новосибирскайтан Новосибирскайтан, Санкт-Петербург, уонна 12 хамаанда бу республика араас улуустарыттан бааллар этэ. Онно адьахайдаах конкурс ааспыт этибит. Оннук буолаа дии. Онно вообще 34 туох киирбит этэ заявка. Явно киирбэппит буолаайынан. Ону буоллаҕына икки команда киирбит этибит. Биһи бэйэбит икки женскай команда. Онно киирбиттэр наһаа үөрбүппүт, бэйэбит дьүөгэлэрбит Неустрова Александра уонна Федорова Людмила. Ити биһитини угуйбут эмиэ дьүөгэлэрбит буолаллар. Бииргэ бу холобура биһиги уже хас сылбытын кыттабыт, ону именно вот кыргыттар киирэллэрэ диэн өссө, өссө баҕалаах кыргыттар бааллар. Вот именно. Ага. Потому что били тыл курдук Тарбаҕар талааннаах киһи барыта кыайан хөп диэн этэҕин. Да? Аха, бара өктөмҥө Аха, ох диэн. Өктөмҥө билигин Майаҕа буолаары турар, Нижний Бестяхха буолар. Атын хакас иин лыхытын хөп холоро муус оҥоһугу бу хардана метинетин оҥорун маннан выкаттыгар уонна уон оҥороҕут. Атын оҥорукка Атын буквально такка хакаска барыкка хагамарын билигин хаамый тымныыта кэллэ тымныы бириэмэлэрэ биһи бэйэбит учууталлыыр быһыытынан бириэмэбит суох диэбит курдук а так конечно хакастар кэлэллэр хайыахтарын сөп муустар биһи то группалаахпыт ол иһин буллаҕына ынырык талааннаах хаха уолаттар бааллар спокойно үчүгэй баайдык оҥоруохтара диэн Хаар ордукту муусту ото үлэлииргэ ай иккиэннэри үчүгэйдир Анна эн үлэлэргин Мария эн үлэлэргин ханна көрүөхпүтүн сөбүһүсэ биһиги быйыл куорат иһигэр Дьокуускайга бу полосаттан Ледовый городок 202-га арылыннаҕына онно бар буолуохтара. Бэлэм тураллар, кэтэһэллэр. Онто тэрилтэлэргэ, олора киһи күндэтэ сылдьар сирдэригэр бааллар да? Именно хаар. Что барельеф, ахо, муус эрэ буолбатах, ресторан. Муус хаар. Барельеф оҥорор. Муус хаар буолаҕын Олоробун А то, конечно, оҥоробут буолаа Барельеф Царство вечный возврати бүтүн курдук, Стер гостиница, Уонна туохха бу дэгэ дэгэ таартыга диэн Төҥүлүгэ Мэҥэ Хаҥаласка буолбута. Онно биһиги и холодный ковка кыттыбыппыт, тимиринэн эмиэ хабааркалаан уһанабыт. Уонна туох бетонунан эмиэ скульптура оҥорбуппут. Аха. Тини курдук бу республикабыт араас муннуктарыгар иһин кыралаан бааллар диэхпит Чиэс тохтон барбакка. Дьэ баҕарбаттаран Тутуохтара Маннаар улахан павильону, а? Уонна диэн павильон мана Мус павильон. Буллаал. Оттон бу учутал киһи маннык кистээхтик хананнан, бэйэтигэр эрэнэн, иччи элбэҕи үлэлиир, айар тутар киһи олох көрөн сөҕөр махтайар уонна ким? Мин Тоҕо мин манна диэтэбин. Аһата маладьыастар отон чахчы олох махтал эһиэхэ мин барбаппын эһигинэ таарабын олоннугар сеп той тахна билин Елена Файрушна биһиги сөкпүт олох кытаатын наһаа үчүгэй олох ханаат барыта табыллыннын уонаттан эһиги оҥоһуктарга төсү даҕаны Чугас кэбитин кэлбитэ турун киин коробка Сел бахнагар ады хитии кэлэ турдун диэммитэ тэбит угуйук саха телевизорыгар эмиэ угуйук эмиэ Тохтобул. Уонна хаһан Буолла, буолла, буолла. Буолла, буолла, буолла. Махтал күнү көрөччүлэрбит уонна биири билигин былааны биһиги этэбит көрүн бу Хардаана бара харыйабытын туруорабыт диэбиккин дии. Чахчы туруоруохха наада тоҕо тоойдоххуна манна эмиэ туох баар фен-шуй үөрэхтээхтэрэ иһитиннэрэллэринэн ахсынньы үһүс күнүттэн бэһис күнүгэр ыла бүгүн ахсынньы бэһис күнэ дии. Онон эһиги туруоруохтааххыт бүгүн туруордаххытына Эбэтэр хасын туруордах. Э бүгүн Ол бүгүн эрэ үһүстэн бэһискэ ылы үп-харчы үллүөҕэ диэн һэп. Ахсынньы алтыс-ахсыс күннэригэр ил-эйэ баар буолуоҕа. Өскөтүн харыйа турдаххытына сэттис-тохсус күннэригэр дьыала-куолу ситиһиилээх буолуоҕа. 12-ис, 14-үс күннэригэр инвестицияҕа табыллыаххыт. 11-ис, 15-ис күннэригэр тапталга табыллыаххыт. Сүрбэһистэн сүрбэ бэһис күннэригэр диэри тапталы уонна баайы-дуолу тардыаххыт диэн бу фэншуй үөрэхтээхтэрэ иһитиннэрэллэр. Ата мин бэһэ турарбытым диэ Ол ата дьэ иирэ байаҕан. Отен Итэҕэйэҕин маннык фэншуй Итэҕэйэн бу. Ол иһин көрүн бу биһиэхэ харыйабыт турар. Байар туһугар. Ким, ким байарын билиэхпит. 5 тыһыынча сертификат Стокгольмтан биһиги ыйытыы Көрөөччүбүт. ыйыппыппыт. Үс ыйытыыга ким биир бастакынан хөпкө хоруйдаабыты сибээскэ таһаарабыт үтүө киэһэннэн. Үтүө киэһэннэн. Күндү көрөөччүбүт, ким диэҥҥиний, хантан көрө олороҕун бэйэҕин билиһиннэр, Ханна үлэлиигиний? Хамнаһын төһөнү? Чирээп Октябрь Октябрьевичтиэмин. Аха. Бүлүү улууһун Кыадаҥда дэриэбинэтиттэн сылдьар. Тыый. Онно бардым. А? Эн биһиги ыйытыларбытыгар куруук хоруйдуугун баһылаахтыы, хадары эн аккын истибит курдук. Куруутун кыттабын. Махтал биһини көрөрүн иһин, эбии ханаабытын көрөрүн иһин. Уонна телевизоргыттан тэй диэн билигин эйиэхэ этэбит. Тоойдаххына итиннэ кыратык помеха баар курдук. Ти уонна дьэ доргуччу улаханнык республика барыта истэригэр көрөрүгэр билигин эт биһиги ыйытыыларбыт. Ол курдук аан бастакы ыйытыыбыт үрдээх удурга этэ. Ким диэн этэй? Ким? 1914 сыллааҕы сэриигэ бу дьахталлар Саха сириттэн хаайа дьахтар кыттыбытай диэн һэ. Ким сылдьыбытай? Ким сылдьыбытай диэн. Дьэрэм, хоруйа туох диэний? Федора Слепцова Федотова. Саамай сөп. Икки сыйтыбыт. Кини хаһан да ыксаабат, онно хойутаабат. Саҥа дьыл. Саамай сөп. Онно хаҥа жыл иннинэ кини көтөн барар, онно уу курдук, ото босса бары баҕарабыт, ча уу курдук химэлэй химэлэй тугуй ол? Харчы. Харчы! Саамай сөп. Баахсынньыга оһуоба. Ди. Аха, туоттах үчүгэй ыйытыылары диэн этэбит. Оны тэйигин аҕардалиибит Стокгольм компанияттан 5 тыһыынчалаах сертификат. Октябрь Викторович, хайдах хаҥа дьылгын көрсөөрү сылдьаҕыный иккитинчи Туох былаан баарый? То дьиэбэр көрсөбүн буолла. Уонна буоларын курдук мин дьиэбэр көрсөбүн. Дьоннорбун кытта. Билигин ханна барбын диэтин Кыданда диэтин да? Аа, Кыданда бардым. Дьэ, Кыдандаларга эҕэрдэм. Кэлэн иһэр саҥа сылынан онуттан бириискин эйиэхэ хайдах туттарар өссө кэпсэтиэхпит. Хаҥа дьыл наһаа үчүгэй көрүс, эйиэхэ дьолу, саргыны эрэ Үөрдүн да? Махтал. Аа, үөрэн да буолла. Дьэ, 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 маладьыас. Аха. Этэҥҥэ бары үтүөнү кэрэни баҕарабыт. Сэ. Уон ата бүгүн биһиги көрсөбүт, өссө биир ылдьыппытын. Кини Сулус, кини Ирина Файрушина. Пожалуйста, уонна биэриигэ. Ирина, надо кэрэн. Көрбөтөхпүт, көрбөтөхпүт олус ыраатта, пожалуйста. Эйигин телевизорынан эрэ көрөбүн. Аа, хатан не диэ, хин көрөр эбиккин. Пожалуйста. Күлүрбүн көрөбүн. Эй, күлүрбүн көрөҕүн. Төһө шидигин күлүр диэханныгыный? Колостаабытын? Колостаабатаҕым чэһэннэттэххинэ сөптө. Ахсын бардым диэри. Понятно. Кытах Хатах күлүү Хатан күлүү. Наһаа смелыйгын диэханатым. Да? Мин хатым хуата инник. Да. Ханнык үҥкүүтүн сөбүлээбиккиний? Барайын кыттым. Барытын өтө. Асын эмиэ үҥкүүлээри сылдьабын, оннук да буолар обун дии. Төһө долгуйаҕын? Долгуйабын. Да, хасын ханна үҥкүүнү? Хасын булла. Көрөөрүн аны. Оживление. Олус интэриэһинэй темалаах буолар. Куоластар, Билэбин хастан буолар. Ону та бүгүн булааны бэлэмнээ бараарым бутым. Билим бэлэмнээн дьаллар эти интро диэн бар бытта. Биирин гина оҥороллор. Вот Ирина Файрушна кэлэр диэбиттэрэ. О, просты гынан баалыста. Мин уонна ыыта бардым, ийэбит онно кэлбитим. Тойдахына Ирина бүгүн биэхэ икки эрэ диэстим. Саҥа ырыаны үрэх бытта. Оннуга. Мин осеннан саҥа ырыа таһаарбатаҕым һылтан ордук буолла эһэ. Ити бар ди икки сүрэхтэн ааттаах. Икки сүрэхтэн ааттаах, ол иһин буоллан бүгүн миэхэ долгутуулаах күн. Осеннан уна именно манна НБГ-ҕа эһи передачаҕытар сүрэхтиэхпин баҕарбытым. Олох үҥкүүлээх, таһал саҥа таҥастаах олоробун диэбит курдук. Сеп буурабыллаанан Семен Цой ырыата буолар. Кини тыллара кини Илья Иванов диэн эпэдэр уол аранжировката. Семен Чуяновтын тэбистэгэ оҥорбуттара. Оннуттан мин учууталым Семен Павлович Чунянов студиятыгар уһуллан, куолас оҥоруута барыта да онно оҥоһуллан такыллан оҥорулунна, оҥоһулунна диэххэ наада. Наһаа долгуйабын сөп, тоҕо диэтэрим буллаҕынан осанан тэтимнээх ырыалары мин аҕыйахтык ыллыыбын дии. Барыта маннык маннык бытааннык, куолас көстүүтэ манна булан тэтимнээх. Дьэ, наконец-то үҥкүлүүр ырыаланым диэххэ наада. Күгүсэ, били, эһиэхэ түһүмэх баар дуу, сулустуун бииргэ Бар! Харахпытар ойлаан көрөхпүт дьулус үҥкүлүү Чахчы, атак онуттан ааһыахха наада. Ото ааһаҕын диэн. Ата колостар, уну колостатар диэн. Билигин эһиэхэ колостахпын хэп. Дика барбыта эһиэхэ колостах. Ото бу Дьэ, үҥкүүлээх хааллын, ото ырыыбыт дии балтараа сыл быһа холобура ыры биһиэхэ сүрэхтээбэтин, истээччилэрбитин истээччилэргэр оттон хайаабатах былаан дии, бэлэхтээбэтэх былаан дии. Оттон хынньанан хайаан да, ол иһин олом иһэн бомба биир тылынан эттэххэ буолуохтаах. Оннук эрэ буоллун, оннук эрэ буоллун. Күүтэбит, кэтэһэбит, онно олох баһаалыста билигин истэбит, көрөбүт. Саҥар Ирина Файрушина икки сүрэх уонна биэригэ. Саймон Сергеев. Мин мичээрбин кистэҥин Туораттан астынаҕын мин Билбэппин кистииргин Сэрэйэн да көрбөппүн Түүннэри иккиэн хамсыахха Сиэттиһэн доҕорум Түүннэри иккиэн кэтиэххэ Чуҥкуйбут сулуһу Бастакы харыдыларгын эн кэтэстиҥ, сэгэргин. Утары харыдыларбын түннэри иккен хамсыахха сэттиһэн доҕорум. Түннэри иккен кэтиэххэ чуҥкуйбут сулуһу. Икки сүрэх витамина, икки сүрэх мэйитэ, икки сүрэх үөрэтиитэ, икки сүрэх иэйиитэ. Икки сүрэх витамина, икки сүрэх мэйитэ, икки сүрэх үөрэтиитэ, икки сүрэх иэйиитэ. Икки сүрэх диэн саҥа ырыам Семен Сой тыллара уонна дьүрүлэ Ирина Файрушина толорутугар. Биллэр дии Семен Сой хуруйбут ырыата диэн хадара. Ирина Файрушина лаап буолар. Вот. Ирина хаданын күлээппин диэбитэ дии онно олус шүйдэ хамсылаган дии. Инне хамсыларгын бэйэн искиттен тахырды эбэтэр туруорааччылар бааллар дуу. Ото биллэн турар хим бир уопса движение оҥорор буоллахпытынан үҥкүүһүттэр буоллаҕа дии. Онон баран били маннык дьиҥнээх движение ити ис испиттэн тахсар движениелар тахсыахтарын сөп. Онтон аха ох тианыгын. Аты кимнээх үҥкүүлээтилэр дии? Ити миэхэ буоллаҕынан былырыын концеппытын хаалаан бииргэ тэбистэн үлэлээбит YGQ диэн үҥкүү бөлөҕө сөп кинилэри кытары тэбистэн наһаа үчүгэй үлэлиибит гастролга сылдьаллар миэн кытары туох баар итинник ити холобур үҥкүү миэхэ кэлэн үҥкүүлээ диэтэхтэринэн диэтэхтэринэн кэлэн үлэ короче наһаа үчүгэй үлэлэһэбит диэтэхтэрэ кэлэн хайыыллар диэ төлүү толгуйан толгуйума толгуйума мин баарбын эн аттыгар Батарена, саҥа сылбыт чугаһыыр дии, сүпсүлгэн биллэн турар дии, билин ола бары кэлии, онно ырыаһакаһа, манна концерттэр биллэн турар дии элбэх. Хайдах бартын бэлэмнэҕиний, бэлэххин эрдэ ылаҕан дуу, кимиэхэ эмэ биэрэҕин дуу, эбэтэр били маннык лайфхак баар дии. Хаҥа сылын баралын кытта тиэммиэҕин подарок биэрбэт туһугар дии. Дьиҥнээх да дьоннорун дукканнара буолда. Хардаана холобура гынар биһэ тиэм болору. Дьээбэлиин. Биир хуох киһи киһи курдук, хэ? Киһи киһи курдук хэммер барыта бу буолара турдаҕына. Бар хойутаан да? Оннук да, онтук өйгө хатаммаппын. Холор бу платьем да бэҕэһээ ылбытым диэххэ наада. Холобурун күүбүт да бэҕэһээ киһи дьарыктаммыппыт диэби курдук. Барыта инник. Отоннук буллаҕына өссө интэриэһинэй буолар дии. Онно хадара өссө дуһуйун улаҕана. Мне кажется, это база. Это база. Это базовый минимум. Базовый минимум, да. Отон чахчы ардыгар билем аны хандар көтөөрү да сылдьар булахпына мин олох ханы билимэппин барты тирээн кэллэҕин эрэ. Эрээр отон көрөөччүлэргэ тэбин баҕа сөтүргэнник эрдэттэн ылынан индиибит даҕаны тоҕо никтиибиний тоҕо тахына ким да хоох буларын тоҕо дьулус соҕотох баран аты эргиэн кинилэригэр баран. Оны куруук маннык диэммитин эһи олох туохтан алтынньыттан хакасты мен диэн хаһан болбаччы. Доннук болбат. Хаана тирити хордоххо очера кудуруханаада. Хаҥа халгын хайда көстөр былааннааххыный? Биһиги Бали, Мальдивы. Лади биһи кыһыммытын сөбүлүүбүн диэххэ наада тымныыны, тыйыс тымныыны бу курдук наһаа да. Хаар. Хаар диэбит курдук биһи буллаан традициялаахпыт сөп. Кырардахпытынан элбэх паай буолан көрсөөччүбүт били Улахан дьиэ кэргэн. Улахан дьиэ кэргэнинэн. Ол кэнниттэн буоллаҕына били бэйэм ыал буолан бараммыт. Оҕолорбунаан эрэ да. Онтон бу кэнники биһиги Розочкалыын өйдөт балтыбын кытары икки дьиэ кэргэн буолан көрсөбүт. Ынырык үчүгэйдэ урукку курдук сэ оҕолор айманаллар, били кыралар ханнары ытыыллар да ким эрэ эрдэ хал киэн мөҕүллэр индио курдук. Тыытымар ити аҥа дьылга. Аймалҕан ол хаамый-хаамый хүрүнэ бырааһынньык били туоҕа атмосферата оннатар диэн. Оны то бэлэмнэнэргэ даҕаны ордук. Холоро бу биир дьиэ кэргэн остуол толорорду, икки хаайкады. Аха, оннук курдук. Кыраһажан ханнык маскарад буолбуккуный? Хамайдан халбытын. Эбэтэр бастакы маскарад. Улаханнык маскарад буолбатаҕым. Да? Нар былачала хачачы. Оннук курдук аха. Снегурочка буолбутум болу. Биирде икките. Эбэтэр хаҥа жылда биле маннык турар буоллар да кыргы олар. Алым сүйөк. Буолбатаҕым. Хомойуох иһин туохтан интирхени маскарад буоҕа эбит. Арай, арай Сунтарга спартакиада буолбута үһү. Онно массовкаҕа ынах буолбут. Аты баар дии. Ынах буолбут киһи төһөлбөҕө буолуо. Эм бутун дана. О, мин эме буолбатаҕым. Вот. Били онда кыттааччы массовкалар баран укуохтар. Оны хаам өйдөөбүт маскарад Аты тымныы оҕонньортон хаамай. Маскарадтарын тигэҕин дуу эбэтэр бу ылаҕын дуу. Ото биллэн турар билиҥҥи кэмҥэ барыта прокат буолла. Прокат баара махтал дип. Баттан. Урут эбитэ болар тигиэм этэ, сатаан тигэбин. Тугу тигэҕиний? Бэҕэр таҥаскын иин тигэҕин? Тигээччибин бэйэбэр кыргыттарбар тигэхпин сөп. Ханна үөрэммиккин уруккуттан тигэҕин? Ханна да үөрэммэтэҕим, бэйэм биир строчканы хатыахха сөп Көнө строчка. Быһа холоон күрүөн баран үтэн күрүөххэ сөп. Ата тымныы оҕонньортон туппут өйдүүр бастакы бэлэҕин баар дуо эбэтэр хаамай өйдүүр бэлэҕин тугуй? Олох маннык. Тымныы оҕонньор мин эйин таптыыбын. Маҕаһанам талла инньэ курдук. Холобура миэхэ тээчилэр дьаабылыка индиэчилэр били олох кэмҥэ тоҥо албытын олох үөрэппитэ Тына урукку ки курдук кэсэтин Мандарин. Эмиттэр эдэриннигин. Биллэн турар. Махтал, бу саҥа дьылга тымныы оҕонньор астык бэлэҕи Иренаҕа биэрэ диэн биһэрин эбит. Оттон эн биһиэхэ наһаа үчүгэй ити саҥа дьыл иннинэ ырыа бэлэхтээбиккэр эйиэхэ махтанабыт. Айар үлэҕэр ситиһиини өссө Өссө этиэхпин баҕарабын, билигин халбар ахсынньы, онтон тохсунньуга эмиэ саҥара тахсар. Оо, онно эмиэ кэлээр. Олунньуга тахсар, уонна кулун тутарга тахсар. Подряд. Ура, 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 ура! Бахтал баргытыгар күндү көрөөччүлэрбит аныгыскы эпиргэ көрсүөххэ диэри кэлиниэр саҥа сылынан дьоллоох буолуон баргытын таптыыбыт хасын үҥкүүлэ күлүөхпүт Колостары! Түтүтү ону диэбэппин билин. Сөп. Асты көрөбүллэри. Уонна хаһан.